Tere! Mina olen Ivo ja ma selgitan, mis on Betbuilder. Betbuilder on Coolbeti uus põnev toode. See võimaldab teha kombopanuse, kasutades ühes mängus erinevaid panuseliike. Sellepärast nimetatakse seda sama mängu kombopanuseks. Pakume erinevaid valikuid, sõltuvalt spordialast. Kasutajad saavad näiteks panustada, kas tuleb punane kaart ja või posti löömine. Samuti saab panustada, kas lemmik mängija skoorib. Lisaks saab ennustada ka aega, mil lemmik mängija värava lööb. Betbuilder pakub kasutajatele rohkem võimalusi kui kunagi varem ning muudab spordi kihlveod veelgi lõbusamaks. Vaatame näidet. Kui tekis veel küsimusi või midagi ei aru saamatuks, siis võta julgelt meie live chati ühendust.